Ifwe uku kumumfwilako fye uluse twamilanga kwapa kulala. Chapo. Sana ishile kuno. Never mind if nangu ishilile nako shilele kuli konse fye. By the fact yako chita mufile mwala wa chakwati. Ino kwisa kwandi. Na ishe fye na pekenye fye mpya chakwati. Imwe babili kusa msenda. No kuya na imwe chapwa. Mdala imulila mikola. Lila mikola fye sana fye. Iwe. Elo likali mpepa. Imwe mdala. Kwena mwalimuonapo omuntu ati ni wishi. Lyonse litamwamonekapo bamisungira abana bamikushisha bamisambilisha abana lile bakula bambo amasukulu bali namukupwisha ati yo ekusamoneka yo nalimitemwa. Iwe nombe chitaufwire wala wachakwe bati imwe babili bonse imwe muli baume imwe muli bana efyo napitamo kabunda I'm telling you na bobobo tamweshifu napitamo ngashamite mwene nga nshibwelele nombepo nimbwera bati fifine fina milaya muli bana lekeni fyo bubulu tupwishane bano banyinenu na ine manoti na fya buruta pale pono buru hapana imwe mwilabike funganya pa pa banenu no noti taturefa pali ba nkonakan pali ba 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 nko Daniel na bantu paka fwena ngubamo. Kabunda uyansonte mfi. Uyansonte mfi. Iwe mwambe fya Uyu mudala ali luba fitashe kwa tashe kwa fumu. Alipuye tiyo bantu opuno membeso. Anti ni bantu bala membeso baba kumushi balanika ne balanika ne iwe. That's why. Abo bo bo chita mwana wa mwasenda kala yanje. Kwa mipero mchishi. Mwenda bwino wa faza. Kala kala webenshi. Eh kofi ni kofi brown wonfu. Mwata mwanendala. Whether you are a father or not, twampelo mchishi. Eh? Hi man.